La goutte des sols de Jean-Michel Guillot. Je soutiendrai ma lecture. La lecture me soutiendra. Ensemble, nous soutiendrons le monde. Deux verbes en octobre, deux seulement, ont salué ma plume. Je ne savais plus que dire. Je cherchais l'issue fatale, la plus haute branche. J'aime le noyer, entre tous les arbres le plus inquiets. Tombé dans la hauteur, Friedrich n'est plus de mise. Dans la conque du ciel, entendre un bruit de mer. Le ressac, encore lointain, si proche déjà, les ruisseaux côtiers abondent. Jeter l'encre des mauvais jours, rester quelque temps à quai. Ne pas ressembler à ces os de sèche épars qui jonchent les plages, se préparer pour un plus grand naufrage. Ne pas non plus épouser le vol des grands corbeaux noirs, les laisser en paix, aimer l'autour qui plane alentour, vigueur. Retour sur terre, loin des mers, sourire des montagnes. La forêt parfois soulève la poitrine, émotion forte, plus forte encore que les roches. Celle-là remue parfois la terre, engage sur un chemin qui se perd dans les bois, si forte parfois qu'elle touche la cime des montagnes, redescendre alors, encore, et louer la combe ensoleillée. La maison, sise en son sein et dessus assise, héliotrope, elle regarde le pays. Partout c'est le printemps, tant de pariades, tant de verdure. La renarde aux aguets regarde le promeneur embusqué, la regarder. Coquelicot en fleurs, toujours en fleurs dans les blés verts. Semaille de hasard au milieu, des étendues sages, prises de vertige. Dieu que l'air est lourd, le pas de porte s'endort. La maison, mitraillée de soleil, attend la fraîcheur du soir. C'est l'été qui déboule, étonnante saison. Saison de tous les étonnements, menus, découvertes à l'appui. Saveur acide, les citronniers ne poussent pas par ici, mais leur saveur ne trompe pas, ils sont dans tous les cœurs. Herbe sèche, folle graminée, germe d'indécence, laisse aller la belle à ses songes, tandis que sa main cueille les bleus et follets. Sombre angoisse, haut perché, niche dans le creux d'un arbre mort. La dénicher, cette angoisse, la laisser se dissoudre dans l'air. Prendre la route, refaire tout le chemin à l'envers, sentir l'enfant qu'on était dans les jambes allègres. Si peu d'égards accordés au monde, ne pas en revenir. Tout est en attente. Moisson des jours, fenaison des nuits. Les fourches remuent la nuit. Les jambes de l'homme et de la femme emmêlées, la grange endormie, rayon de lune sur le lit des amants endormis. Au petit matin, une route agrandit le regard, l'élargit, le rend à sa primitive grandeur. Plus d'horizon, plus que des courbes, à chaque virage un miracle. C'est l'enfance retrouvée dans l'enfant qui rêve d'être grand. Mauvais esprit, insolence et nonchalance pour tromper l'attente. Dans un rêve au matin, l'enfant s'indue ses brous, jette aux orties l'ingrate jeunesse, renoue avec l'innocence. Et vient ce qui devait venir, doit venir ce qui ne vient pas. Ainsi va le miracle de l'attente, toute une vie durant. Dieu que le jardin est beau ce matin, toutes les aubes du monde ne suffiraient pas à en épuiser la magnificence. C'est un petit coin de terre, en terre franche, perdu dans les montagnes. 1000 étangs peuplent ce pays. La hêtraie conduit à la colline aux brimbelles. La maison blottie à flanc de colline salue le passant. Un troupeau de chèvres veille dans le pré en contre-haut. La belle y passe chaque jour, son sourire s'accorde à ce pays parcimonieux. Sa générosité n'en est que plus grande, son grand corps leste ne reste jamais longtemps vacant. La compagnie des fougères et des futaies ne lui suffit pas, tant s'en faut. Elle sent, présente dans les bois tout proches, une attente qui pousse son avantage. Elle sera ce champ fleuri dans le printemps retrouvé. Pas d'ombre au tableau, pas de clair-obscur. Les couleurs n'éclatent pas, vives pourtant. À son image vivante, elle passe en elle qui sourit à la journée qui s'annonce. À son coble latente, dans les fruits mûrs, ici dans la combe, là où poussent gentiane et chardon.
Dans le cœur, un désir d'amour ensoleillé. Le vent acquiesce, si doux pour la saison. Les ronces en fleurs rendent le chemin murmurant. L'orage gronde encore au loin, les prés scintillent, manne terrestre des eaux vives et eau du ciel communie. Au loin, le son d'une cloche, aux senteurs d'herbes mouillées. Le café fume, la lecture peut commencer devant la cheminée. L'été brouille les pistes, l'hiver reviendra hanter les plaines, habiter la montagne. De toutes les saisons, la femme, jour et nuit, elle veille. Veille sur le grand livre ouvert de son cœur quand le sommeil la gagne. Retour aux senteurs de terre mouillée. Les bois s'endorment dans ses bras. Les bêtes s'éveillent. Une vie nouvelle s'étire, se détend, puis se rendort dans les draps chauds.